Ngara numida wairam phongkiba pana pause dagi maruoiba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjake hanagi masaka chap manaba naungna sanaba Shillonggi raspberry sidokpani PDA Shillonggi red lenda lairiba Manipur raspberry asi sahi marifu helabana phibam soksilakpadagi hanagi structure ga masak chap manana naungna sanaba sidokpani haina Planning and Development Authority PDA Manipur gi makedigi miyamda sengdolakle PDA gi Executive Engineer amana thadorakpa cheol amana hai Shillongda lairiba poare ga sagonariba Manipur raspberry miyam gi ayaba yauduna amadi khanghandana mapum phana thugaire haina pause sing amadi social media da fonglakpa thengnare masigi matangda asengbo wafam PDA gi makedigi miyamda thamlakle madudi Shillonggi Manipur raspberry asi kumjali sing masama panifu mapangi mamangdagi leidaklaba sahi marifu helaba structure oivana phibam soksilakpadagi tangai fadana semjindaba yadabagi phibam leirakki raspberry asigi ukhong sing sum chasilakpa yumthaksu matam kuirabana nong yosilakpa asina raspberry asining khairakpagi phibam lakpadagi Manipur government gi Art and Culture Department gi makedigi Masibu semjinabagi damak Infrastructure Development of Heritage Complex Shillong haina maming thonduna Detailed Project Report DPR ama North East Council NEC Government of India da submit tawki NEC na masigi matangda kopna yengsilaba matung kumjali singaniga sumna kulhumdagi July da DPR adu ayaba pirakki haire masigi matung ina semjin sajinbagi thabok lokhotpa haunaba Manipur raspberry gi structure asigi ka hena sokchilaba saruksing hana semjinaba sidokpa horakpada atai lemhauriba saruksing adusu ningkhairakpa yabagi phibamda lakpadagi tangai fadana punna sidokpane raspberry asigi hanagi thongnau amadi warpele ena chingba punamak mafam chana thamduna amuk hana sejinanaba thamli hairi naungna sagatkadoriba structure asi hanagi Manipur raspberry ki structure aduga kari mata khetnaba leiroi kagi pak chawba amadi awangpada chingba punamak hanaga chap managani tunggi merogi dama Manipur raspberry asi tung koina lehaunaba pandamda amuk hana masak chap manana sanaba tharang achilokhalakpani haina su phongdorakle makha tarakpa pauda BJP lengana mito masak khangdoklaga voter list ki laukthokuna maramda halankigani Amit Shah Lairiba BJP lenga asida lairiba mitopsing infiltrator masak khangdoktuna makhoibo voter list gi lakthopaga loinana maramda halankigani hana Union Home Minister Amit Shah na phongdokladuna leiba asida lepna Muslim population hengalakliba si large scale infiltration na thoanbani hana su phongdokhrei Dainik Jagarana sinduna infiltration demographic change and democracy haiba hiramda ngarang New Delhi da pangthokiba lecture program da saruk yaraduna mathaki wafam asi Union Home Minister Amit Shah na phongdoraduna mahakna hai Prime Minister Narendra Modi na su akangnaba matam amagi manungda asuguma illegal infiltration gi thaba asi thingnaba ningthina plan tawraga thabok lokhakane haina phongdokhiba leikhirabani Amit Shah na makha taraduna hai laiba asida Muslim population hengalakpagi chang asi chada 24.6 nei aduge Hindu population hengalakpagi chang na chada 4.5 nei Hindu gi masing hengalakpagi chang nemliba ase fertility rate angang popagi chang nembagi nate infiltration gi chang na wangkhalakpadagi nei kumjali sing masama panyankhai mathoi gi mikok thibadagi kumjali sing aniga subna taraga mathoi gi mikok thibagi data gi matung inna darama tonga tonga na khaidoktuna yengbada masi infiltration ni haiba mayek sengna udlei mahaki party na kumjali sing masama panyangkhaidagi hauduna principal ahum chatna duna lakle madudi detect delete amasung deport haibasini BJP kumjali sing masama pamarfuda from tawbo oragaso Bharatiya Janata Sanghita kumjali sing masama panyangkhai mathoida lengkhale habo wafam thambaga loinana Union Home Minister Amit Shah na hai BJP lenga asna leba asida lairiba mitopsing infiltrator masak khangdoknaba angamba thakta thabak lokhatuna makhoibo voter list gi laukthokuna masa masagi marebakta soduna makki halankigani makha tarapa pauda
Jharkhand Police na Manipurdagi cyber criminal ama fare. Miyamdagi namthak tawduna sel lawthokpada chenaba miyoi ama Jharkhand Police na Manipurdagi fare haide. Jharkhand Police ki Sumla Sub-Divisional Police Officer Suresh Prasad Yadavna phongdokhibada Sumla gi Ambedkar Nagar da leiba Amarudin kauba miyoi amana mahaki tungan-tunganba bank account anidagi lupa lakh 8.45 namthak tawduna Nauthokre habagi complaint ama sahi asige September 12 ta thangalapagi matung ina thigalakibani. Police na thigalakhiba aduda victim oiriba Amruddin gi account dagi lupa lakh 10.75 transfer tawkiba thengnarakhi. Makhata na thigalakpa matamda Manipur gi Imphal East District ki manungsana leiba Lamlai Police Station gi makhada leiba Saraswam makha laikadagi Lukram Dinesh Maitei kauba miyoi amagi account selsing adu transfer tawkhibani haiba khangba ngamki. Jharkhand Police ki kangu ama Manipur da laktuna Lukram Dinesh bu hangpahong tawba matamda September 13 da lupa lakh 9 lathokre haiba masana yazakhi. Makhatarapa pauda Police ki operation da khwaidagi yamna mi sibada Manipur na mangjin thaki. Report National Crime Record Bureau lising aniga subna kulhumdogi data matung ina lising aniga subna kulhumdoida police na chathaba operation da micham khwaidagi yamna sibada Manipur na mangjin thaki. Amaramda hariba sahi asida leba asigi oina puna police personnel sahum taraka nipal sikhi. Report adugi matungina Manipur da chathakiba police ki operation da micham kunmari police na nongmai kapada sikhi. Lathi charge tawbada micham taruk sikhi. Manipur gi matungda Jammu and Kashmir da police na nongmai kapada micham manga sikhi amasung bom pokhaibada micham manga su sikhi. Lising aniga sumna kulhumdoi da leba asigi oina puna police personnel 318 sikhi. Madugi manungda administration singi khuta police personnel khwadigi siba state ase Chhattisgarh na oiki. State asida left wing administration singna police personnel kuntaruk hatkhi. Sahi asida tongan-tonganba thodokta Maharashtra da puna personnel nifumari sikhi. Tamil Nadu da police personnel kuntra manga na accident da amana layota amasung Rajasthan da kuntra taruk personnel kuntra nithoi na accident amasung personnel amana grand criminal da hatkhi. Panbayabade Manipur Chhattisgarh Jharkhand amasung JNKSA terrorist insurgency amasung left wing extremism yamna kanba state singni masina maram oiraga police na chathaba operation singda micham miyamna kayarak hanna awaba tabagi paulai. Makhatarapa pauda Manipur Police ki rifleman amma mayai kaba samples capsule ga konana fare. Manipur Police rifleman oiba Thawbal Moijing Laingoi Singdagi MD Wahidur Rahamen Chaini Fumdai kauba mayoi Not AOC dagi samples plus gram sahumga subna amaromgi oigadaba capsule sangwani mariga konana fare haire. Mahaki mathakta aingi oiba investigation chathaba hokre. Police personnel singna draka mari lainaba case da chenaram labadi criminal charge panduna mathok taba thabak sing lakhatkani hainasu Manipur Police ki makedagi phongdorakle. Makhatarapa pauda Congress ki President Meghachandra Conrad ki English lousinba ngamdrabara hairibra Joy Kumar. Manipur Pradesh Congress Committee ki President oiriba yamna daito leiba Meghachandra State asida National People's Party ki National President Conrad Sangmana laklamba adu State asida haujik thokliba irang asi amuki henna sarangna hananpani haina phongdolakhiba wafam asi matau karamna hairibano. Conrad Sangmana numit ni laklamba aduda media da amade press conference tawduna phongdoklamkhiba wafamsing aduda state asigi miyamgi aningba apamba amatagi mayokta nganglamba su leikhide. Mahangna ngangkhiba adu yamna luba English sunate. Congress ki President Meghachandra lousinba ngamdabadagi lan atra halibra haina NPP Manipur ki President Yumnam Joy Kumar na phongdokre.